20 minut do 16. Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny. I zostań w sprawie. 20 minut do 16 w tym tygodniu poznaliśmy termin wyborów samorządowych do października 21 października i ewentualna druga tura pobytów burmistrzów i prezydentów miast 2 tygodnie później, czyli 4 listopada. Dziś kolejny ogólnopolski komitet zarejestrował się do wyborów pod nazwą Bezpartyjny. To zapowiadał jeszcze na czerwca Cezary Przybylski, marszałek województwa. Sobie stało się ciałem, widziałem jako bezpartyjny wyglądek została zarejestrowana krajowa lista, ponieważ od tego się akcji również osoby, które identyfikują się z naszym programem, naszym przesłaniem, będą zarejestrowane komitety na wszystkich województwach na terenie. Listy są gotowe, natomiast one są w tej chwili konsultowane, więc jeszcze ten czas i nie ta pora, żeby mówić o nazwiskach w składzie osób na listę. Pewnie za to jest kandydat bezpartyjnych w wyborach prezydenta Wrocławia i także do Mieszkala, a pozostali kandydaci jeszcze mają 2 miesiące, żeby pokazać się, przedstawić się wyborcom. Spotkał się z mieszkańcami, przedstawić się o bardzo sposobem rozwiązania tych problemów, patrzeć z pozycji Dawida Śląska jako samorządu ale i również różnego rodzaju wydarzenia. A my do tematu wyborów samorządowych wrócimy już nie, ale to Cezary Przybylski będzie porannym gościem Radia Rodzina w poniedziałek o poranku o 8:10 dokładnie i już w tej chwili serdecznie zapraszam.
Bayer